nọ e Doris. Ghe emwi ne I họn vbe live video. Eddie Murphy tobọ ẹre, ọ send audio ni ya gu mwẹ. I kpẹre nẹ, but ohun na mu mwẹ. I na rhie abe ne girl na wa, enu gha ọtẹn mwẹ ne kherhe, erriọ khian ya gu ẹre gue. I gha vbe rre girl ni, erriọ khian ya gu ẹre gue wa, okpia ne u ma he marry, ne u ma biẹ na, wa i na wa submit ẹfe na ya nẹ hẹ, ẹ i mẹ ka ya gu girl ni gui. As a younger sister, as a sister, gelegele, my lovely brother, wẹ gha ọtiẹn girl ni ne ọdiọn. Ọ na do complain ma wẹ na, wẹ eban do complain ma wẹ, wẹ igho ne irẹn mu ne okpia. Wẹ khian ka nọ ẹn wẹ, ah, oko, ebo na ne uwa mu igho na na, ọ ma rre wẹ nẹ a? Wẹ vbe biẹ nẹ, wẹ khian nọ ọtẹn wẹ ni, u khian ka nọ ọtẹn wẹ vberriọ, my brother. Ọtẹn wẹ ne u khian ka nọ ẹn vberriọ. Imẹ i nọ wẹ ọta. You understand? Okay. You understand everything. Eni agbata vbe privacy, ma rre, ma vbe Doris ya ka ma wẹ, no worry. Na wa koko gie business, ni a marry ẹre na. Do you understand? So, ọnọ okpia ya ka mu okhuo nẹ rrọọ ni, anything okhuo nẹ, ọ gele ni a ba ya for my life. Okay, ọtẹn wẹ gha tọ ni ma wẹ vberriọ wẹ, ọtẹn wẹ gha, wa ma na ho na miẹn otọ ẹmwẹ na, wa ma na ho ni ma miẹn otọ ẹmwẹ na vbe na, ma izẹ ta vbe yan, ma ta vbe yan na. 3 hours a sẹ I dẹ video vbe yọ. Because wa ma ho ni wa rhie ẹghẹ ne imẹ ru emwi a, mẹ ho ni mẹ dance to music uwa. Mẹ ho ni mẹ wa lele uwa ta vbene ima ya ta na. Ẹbọ a miẹn ototọ ẹre. Good. Na, vbene uwẹ ghi ye na na, my brother. Vbene uwẹ ghi ye na now. Because mẹ wa vbe mu egbe ne a ya lele uwa ta vbene a ya ta na, even kene rhie for now. Ya khian kpa, but yẹn time ne a ya kpa. Vbene uwẹ ghi ta na na, ma, ọ vbe gie. So, vbene uwẹ ghi ta na na, my brother, wẹ ghi rẹn vberriọ ni, wẹ vbe wẹ live video ne uwẹ kha wo ke ne uwẹ vbe te part wẹ wẹ, vbene ọ ye na, ọmọ vbe iye Doris ẹbọ ọ miẹn ototọ ẹre, wẹ sẹtin wẹ video wẹ tẹ vbe ni. Wẹ sure wẹ a wẹ video a do tie ẹbọ nẹ. Mẹ, ẹ wa tie ẹbọ mẹ, imẹ gu follow, imẹ follow up te vbe the live video. Ẹ o, emwa ne ọ wẹ live video da mẹ, uwẹ kọkpa ne uwa na make the mistake, ovbi iye mwẹ ne ọ ghan. We are friend, wẹ take my gui, ovbi iye mwẹ Osa ẹ gi ma miẹn ẹzọ. Wọn, vbene ima rhirhi a ya gu egbe guan, ẹhẹn, ẹ ti kẹ vberriọ ọmọ, i just, ima wa rre table discussion. Uwẹ emwi ọkpa ne uwa na make the mistake, wa ne viewers na ni ghi ma. Wa feel wẹ e live video na ni ma ru na na, ne uwa i wa do mu ye ima obọ wẹ, emwi gha sunu vbe Ring Road, ọ ke na jẹ ẹbọ guan yọ. Emwi gha sunu vbe Asaba, ọ ke na jẹ ẹbọ guan yọ. Ẹ o, ọmwa ne a sa na, a gie ọhun, ide ne ọ ghi ye mwẹ. Ọmwa ne a sa na vbe agbọn, a gie ọhun, a nọ wẹ emwi iwinna ye hẹ. Vbene imẹ ye na, e Jemmy ma rhie license ne imẹ, ne I ya ru live video, a ma wẹ, arhuẹn ọkpa do gha ke owa, tama mwẹ wẹ, irẹn mẹ ghe, mẹ ọ ke ne ọ do ta ẹmwẹ na. Ẹ o, vbene uwẹ họn ẹmwẹ ni, because Eddie Murphy ọ na sẹ wẹ, ne ẹvbo hia gu irẹn guan ye ẹmwẹ na. My brother, you can also own your live video. U vbe tọ wẹ, mẹ vbe do gu wẹ. Wẹ ghẹ do kha wẹ, mẹ ọ ke ne ọ ta, ne imẹ ghi ta na, wa wẹ ma. Ẹ o, e license, a ma rhie license ne imẹ ovbi iye mwẹ, a do ọmwa rhọkpa ya sa mẹ vbe uki. A good Samaritans, a good Sam, danmwehọ, danmwehọ, gu mwẹ guan, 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 gu mwẹ guan. Ẹmwata nọ. A good Samaritan, ọ dọnọ na ni mẹ, ọ rhie igho mẹ ne I ya dọnọ na ni mẹ. Egbe wẹ ne ovbi iye mwẹ ne ọ ta u follow mwẹ na na. Wẹ ma kue support, wẹ a ghe page wẹ ba, wẹ ma share video na, and u follow mwẹ. Ah, ọmwa dọna ni mẹ, ọmwa e supporter nọ, ọ dọ ẹmẹ. I ka bọ share video wẹ. Osanobua nọ deba wẹ yọ ni. Support wẹ, share video wẹ. Wa tọ, u miẹn obọ ya wu. U miẹn obọ ya wu. Ọna nu wa, ọna na, mẹ share nẹ, mẹ ke call wẹ. Wa tọ, ọfumwegbe guẹ rrọọ, ọfumwegbe guẹ rrọọ. Ọma, issue ye mwẹ ne uwa ye ta yọ a, ne uwa vbe joke apart, na zẹ egbe mẹ ni ru emwi nẹ, ne ọ khẹke ni ru, emwi ye rrọọ ne uwa ye ta ọtẹn mwẹ. Ọma danmwehọ ọmọ vbe iye mwẹ, ẹ gi ma gu yọ, I ma perfect, mọ, I ma kha wẹ I'm the best. So, mẹ so opinion mẹ, ẹ mẹ a vbe ya guan yọ, da dọghe vbe take ẹ vberriọ, ma understand. Nọ rẹn wẹ ọ ma de yọ, da dọghe vbe right, ọ vbe ya ru live video, ẹ nọ vbe iye mwẹ ne khẹsi. God bless you. I te tie Daddy Gio werriegbe, e line ẹ busy. So, Daddy Gio, I ma rẹn de tu watch mwẹ, I believe wẹ tu ọ ghi wẹ show na, na tie mwẹ. Egbe ẹ tu rre iwinna. So, lahọ u degbe tie, ọ ni degbe tie wẹ ke continue, degbe tie Daddy Gio. Daddy Gio baba. Ọ wa tọ kpẹ o. Ne I mu ye speaker, I rre show. 915 Ne I mu ye speaker. Ọ rre speaker o, I wẹ show, ọ rre speaker. Ivbi Ẹdo kpẹ, ivbi Ẹdo ku. Ọ ya fẹ te uwa ma. Isẹ o. Wa eso gha tie mwẹ nodẹ wẹ, Ajebọ, ọ wẹ ọmọ na, ẹmwẹ na ma Ajebọ mu ikun gbe ẹbo nẹ yan. Yes. Ẹbo ne si gọ gha ye. Ẹ vbene imẹ avbe a muẹn, ẹ i re ọmwa vbe avbe a muẹn. Good. Dandọghẹ, ọ vbene ọ ya mu ẹmwẹ ọnrẹn. But odẹ mwẹ ta nọ rrọọ, a must gualọ. Gualọ ladian. God bless you. Odẹ mwẹ ta nọ rrọọ, a must gualọ ladian. Rhunmwuda u na ghe vbene agbọn na ye, wa ya fẹ. Wẹ gha kha wẹ enọ rhie imẹ khọe, uwẹ khọe. Okay. Ọ si agbọn ya, ma ya tiko, dandọghẹ do tọghẹ. Okay. Then ọmwa ne ọ mwẹ ẹwaẹn nọ rrọọ, ọ do tota, ọ rhie ọghọ na ya ru emwi, ọ rhie ọghọ na ya ru emwi, ọ do bu iyẹn ni. Okay. Ya agbọn ya ru emwi. Okay. Ma, a i wa vbe kha wẹ, rhunmwuda ọ guan nodẹ, a i wa vbe a ta wẹ, wẹ tọ wẹ, maybe ọ deba na, ọ deba na. Because I bẹghe vbene uwa ya ru ẹre nodẹ, ọ si ẹre ne I na kha wẹ, wa rẹn wẹ vbe ẹzọ na. But the main thing is that Ajebọ, emwi ne iran rhirhi ta ya fẹ, tobọ wẹ ghe vbene ẹzọ na ye. Ma vbe uwẹ vbe guan nẹ, ma vbe uwẹ guan nẹ, Daddy G.O. Ma vbe te the end of the issue na nẹ wẹ, at the end of the day, ghẹ ke ne issue na ghi rrie. Abi ẹre ma vbe uwẹ ya guan? But ma gualọ ototọ, okay, ne imẹ ru nodẹ, Daddy G.O. A voice ne u send gu mwẹ, zẹ vbene uwẹ ne ima hia guan yọ. And apart from wẹ ne ima hia guan yọ, I miẹn a ye vbe guan yọ, because mẹ kha wẹ ne a gha mu iran na gbe otọ, emwa ne ọ use nẹ, but ọnọna na, na do miẹn wẹ emwa ne imẹ gbinna na, iran do wa be emwi ku. Ọ ke ne I gualọ ototọ ẹre, e Doris ma gbọlọ gbe na gu gu ivbo wa be emwi ku. So, okay, na mẹ hẹn voice ni nẹ, ẹ ukpo imẹ nọ ni vbe he side Doris. Ẹ i na ghẹ, I na wẹ na, I gha gualọ vbene a ya rẹn mwẹ Doris ẹ. Gelegele, I na do ye Lucky sẹtin rẹn mwẹ Doris sin, I na do nọ ọta. E Doris gu imẹ guan. Uwẹ emwi ne I ta na. Even ẹmwẹ ne Doris ye vbe tama imẹ, eni uwẹ ye vbe rre eso vbọ, which agbọn a vbe danmwẹ ọre. So, iran gu mwẹ kpe hia, ẹrriọ nọ sa. Erriọ nọ. Okay. Huh? Then emwa na tọ na, emwa tọ na, because ma bẹghe ẹmwẹ ọkpa ne u tama ni like wẹ, ma ya sẹtin ta ẹmwẹ ọkpa. Opinion imẹ mẹ a ya guan, vbene uwẹ vbe tọ wẹ, egbe ne iran wa ghọghọ yi wẹ, vbene uwẹ wa gbe Doris vbe odọ, mẹ wa vbe gbe vbe dia, mẹ gbọ ni, ewe ọvbe mẹ a vbe ya ru ọghe imẹ, egbe ọmwa vbe lu ewe ọvbe, egbe ọmwa vbe lu ewe ọvbe. Ha? Ẹ nọ. Ajebọ. Baba. Nọ si ẹre, mẹ ma gbe Doris. Iran eva. Yeah. Ne ọ ghi to ghe, ya obọ gbọ na. Umu gbọ na, obọ gbọ na, yes. De nọ wan ya wẹ. Yes. Mẹ ma vbe ghẹ ne mẹ ya gbe Doris. Ẹ gui ghi lu language ni. Orhu na rrie orhu nẹ. Ẹyẹn, ọ khian ọmwa miẹn ọmwa obọ. Ọ vbe face ẹre, ẹbọ i nọ rẹn. Yes, ne ẹbọ ya nọ. That is it. Ẹ mẹ ye ne u da wẹ, emwi ne I gu ta vberriọ, a na miẹn wẹ, Doris wẹ ẹbọ ne iran gha tie, a ma tie irẹn yọ. But ẹbọ ne iran tie, mẹ a wẹ egbe viọ ladian, mẹ a vbe viọ gu wẹ. Wẹ tobọ uwẹ danmwehọ wẹ, ẹbọ ẹgẹ ni ta wẹ, rẹn gha to ghe ne ẹbọ kpe irẹn uhunmwu tuorre. Then, a na vbe miẹn wẹ, irẹn vbe do ba Doris oghe, ne ẹbọ gbe irẹn uhunmwu tuorre. A miẹn vbe ta rẹn do ta, ne ẹbọ gbe Doris tuorre, ẹ Doris danmwehọ. Ọ na kha wẹ, a ma tie irẹn yọ, irẹn gha rre evba. Ẹbọ ni ma, erriọ ne wan ya, erriọ ima ya tie ẹbọ dee, otọ a dee. Yeah. Kegbe, Ẹdo a dee, a dee. I ta vberriọ. Yes, but you are right. Mẹ dẹghe vbe ọwan, emwi ọkpa ne imẹ gu tie uwẹ wan wẹ, u na wẹ ẹmwẹ ebe ọghe ovbi ọkhan na. Ovbi ọkhan na, ọ mwẹ ebe nẹ, ọ ke de rẹn Doris. Okay. Doris, ọ mwẹ ebe nẹ, ovbi ọkhan na kevbe rẹn. Doris na ro wa, ẹre 2000 and something. Doris na tama ẹre wẹ, ọmwa rhie igho, ọmwa gha rhie igho ya account ẹre, ọ na rhie account ẹre rre. Ọ yẹn ya na vbe una 2000 something nọ, irẹn vbe do to ghe mẹ a send ẹre vbe uwẹ wan. So, ọ na wẹ, irẹn vbe wẹ na wẹ, ẹ yọ kpa yan, Ghana ya ke wo nene emwi rre, ọ na wẹ ọma. Bo ẹmwẹ rrọọ, inu igho nọ, ọ na tama, ọ na rhie account giẹ. Ọ i vbe ghe, ọ na disturb wẹ, ọ la ọnẹ, ọ la ọnẹ ya ghẹ re, just wọ. Vbene I kiri ghẹ, ọ na wẹ, ọ na wẹ ne ọ rhie gie irẹn. Ọ na vbe ji ghẹ vbe mu eke Doris. Ọ ma blow na na. Ọ ye vbe igho ni, igho dan nọ. Blow na na. Igho dan nọ. A na do trace ẹre. A i trace ẹre wẹ igho na. Ọ na wẹ irẹn rhie giẹ ivbi Arabo. Ọ ma wa vbe mu irẹn vbe odẹ, ẹre na wa vbe rhie giẹ. Ọ na tama Don Richie na wẹ, ẹ ta gu irẹn nọ, ẹ ta gu irẹn nọ, na wẹ ẹ ma ta. Vbe iran ya guan na vbe tama ẹre, ọ na wẹ ọ ma. Ọ na vbe tama ẹre wẹ, irẹn miẹn ọmwa vbe odẹ. Ovbi ma kpa wa dọ na wẹ, ne irẹn help irẹn, rhie irẹn ya ka tighe. Vbene wẹ understand na. So, ọ na vbe ta vberriọ. Ẹre na wẹ ọ ma, iran gualọ ototọ ẹre. Ebọ ghi ro, government ta na wa rhie bẹ na wa da. Kẹghẹ ne wa dee, Don Richie ma de vbe kpa. Nọ kan mwẹ ni. Do kie na. Ẹbọ Don Richie, ọ gha, my sister, uwẹ ọmọ okhuo, mẹ ọmọ okhuo. Emwi ne ọ ma rhirhi ya ru vbe agbọn na, tọmọ sẹ evbare. Rẹn ma biẹ nian, irẹn ne wọ biẹ lẹ, de ẹmwata gele nọ, de ẹmwata I ma rẹn. Rẹn vbe ye unu irẹn confirm ẹ da vbe dẹ, ọ mwẹ cassette ne a kpe nọ kpe gu mwẹ. Ọ wẹ, epa, ọ na wẹ mu ẹbọ gbe ọmọ, ọ na wẹ mu ẹbọ gbe family ẹre na wẹ ya. Rẹn ma vbe mu ẹbọ gbe ọghe irẹn. Rẹn ma vbe mu ẹbọ gbe ọghe irẹn. Then mẹ i biẹ ba ọni. Don Richie do mwẹ property ẹvbo ne ọ gele ta. Emwi Don Richie tama mẹ wẹ jẹ, ọ wẹ, esọ ọghe irẹn nọ. De ne ọ vbe tama uwẹ, wẹ ne ọ viọ obọ. Ọ wẹ esọ ọghe irẹn nọ, emwi irẹn ni rhirhi miẹn ọre, esọ ọghe irẹn nọ. Ọni mẹ wẹ ne Don Richie gha ta. Ọni mẹ wẹ gha ta, ọ ma vbe company ne ọ kie ne mwẹ ẹvbo ebo. Ọ ma vbe ekene ne a gba sa ne ọ kie ne mwẹ ẹvbo ebo. Okay, Daddy G.O. Ọ ma na ju wẹ gbe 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 gia. Wẹ igho mu ne uwẹ, wẹ wẹ sẹ owẹ nọ. Bọ vbe a wẹ. Yes. Ẹni ma. You are right. Etutu nọ sọ ni rọ. Daddy G.O. Uwẹ sẹ, la rre. Emwi ya fẹ ni kẹ ni ta, e ya gu wẹ. Uwẹ sẹ. Àwọn tó máa ń ṣe kẹ, mẹ na fẹ dẹ gu wẹ. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ, uwẹ dàmí ọ. But ọ khẹke ni nọ ta, ọ te si ẹre na ni dẹ, ọ khẹke ni nọ ta. But I ma na i vbe tie ya ye vbe nọ ta ni vbe uwu emwa. But wẹ ghẹ la ye la rre 1 minute, rre 1 minute mẹ. Wẹ i te ẹmwẹ ọkpa ban Daddy G.O. I na wẹ ẹmwẹ ne Don Richie tama imẹ. I na wẹ eso rrọọ ne eni uwẹ na rre uwẹ ẹre. So usun na khin na, because mẹ nẹ Don Richie, emwi ne ọ kan mwẹ 500,000 euro, 500,000 naira, half a million. Please, please, la wo wo, Daddy G.O is on the line. La wa, ma vbọ eguan. Hello, Daddy G.O. Emwi nọ, imẹ nẹ Don Richie, emwi ne ọ kan mwẹ 500,000, half a million. Because wẹ you know, kan mẹ wẹ Don Richie half a million vbe September last year. You understand? And the nẹ Don Richie, e Don Richie wẹ ma ta nọ. Wẹ ne good, wẹ na nẹ Don Richie na, okay. Uwẹ rhie igho na nẹ e Mister Eddie Murphy. Wẹ e case na ne ọ rre otọ na, okhuo na guan kan na, u gele ruẹ, ọ ya ruẹ rhie igho na nẹ, ne ẹghẹ ghi na ruẹ a? Ẹ u gu igho na bribe a? Wẹ hẹ o. Ọ wu tama irẹn sẹ vberriọ ni wẹ, irẹn ma na rhie inu ẹn, iran ye inu years ne ọ khin ya gbe irẹn. And since irẹn hẹn nẹ, okay, agbọn vbe ni, a tie ubẹghe ọ na ke ne ọmwa danmwehọ. Agbọn vbe ni irẹn wo, okay, ma ne ọ guan vbe ẹkpẹti ughe na, ẹgogo ma khin, vbene imẹ ye, mẹ i rugged live video presenter. U understand? But emwa eso rrọọ ne ọ rugged live video presenter. U understand? Wẹ ọ gha mu emwi, ọ make sure wẹ ọ condemn eni ọmwa ni. So, ọ wẹ irẹn do ghẹ wẹ, irẹn mwẹ family, irẹn mwẹ ẹgbẹ, ẹgbẹ ọvbokhan irẹn vbene a guan na, irẹn mwẹ okhuo, ọ mwẹ vbene ọ ye evba a do a họn eni irẹn khian rria, emwi ne irẹn ma na ọkpa eva, ọ wẹ ọ ye irẹn rhie 500,000 ni nuẹn. Ọ wẹ ẹmwata nọ, ọ wẹ irẹn rhie 500,000 nuẹn, ọ wẹ irẹn ma siẹn. Mẹ na ghi vbe nẹ Don Richie, which ẹmwẹ ni na opportunity mẹ vbe ya nọ wẹ emwa na na, mẹ na nẹ Don Richie. I na wẹ okay, mẹ vbe nẹ Mister Eddie Murphy, Eddie Murphy tobọ ẹre tama imẹ wẹ, wẹ, u rhie igho ne irẹn, u ya bribe irẹn. Wẹ ne irẹn mu ẹzọ na ye otọ, ne irẹn ghẹ dẹdẹ guan ikan ẹn. Ẹyẹn na wẹ, oghe ne ọ ghi rriọ, ẹyẹn na tọ na, ẹmwẹ na wẹ okay. Ọ na gele a je vberriọ, since 7 months a dee last year, do i sẹ ẹghẹ na kha na, de ne ọ si ẹre ne social media president na i gbe uwẹ, vbe ọ i gu stop, ne ọ na hẹ ẹwa na miẹn wẹ eban do egbe vbe do isuẹn na, mẹ na nẹ irẹn ọta ni vberriọ ni. Mẹ na vbe kha wẹ ọta na, mẹ gha vbe tie uwẹ ne imẹ nọ wẹ okay. After last year September, ọ rhie half a million nuẹn. Since then, vbe a na miẹn wẹ okay, wẹ ma i suẹn a ta ẹmwẹ na hẹ, uwẹ i degbe suẹn ẹmwẹ na vbe ukpo na, which is a month na na, iye na, mẹ nẹ irẹn vberriọ na vbe kha na wẹ imẹ a nọ wẹ nẹ social media president, Daddy G.O, because wẹ ye unu wẹ kha imẹ ghe ọ rhie 500,000 nuẹn. And Don Richie vbe miẹn kue wẹ irẹn rhie 500,000 nuẹn. Ọta ne uwa mu na, mu ye speaker. Ọre speaker. To a ma vbe iye mwẹ. Isẹ. A guan ma wẹ. Isẹ. Ma vbe, I ma ni a si ni ọdazẹ ni. Ọdazẹ nọ ma, ọdazẹ nọ ma vbe agbọn, I ma ni a si ni ẹn. Because ya wẹ ne send cassette ọkpa gu ovbi mwẹ, ne u danmwehọ, wẹ tobọ ya danmwẹ kpẹre, ne u ghe nẹ, vbene agbọn ye. Wẹ send ẹre mu, send ẹre mẹ kọ proof ima gualọ. A ma gbe uwẹ ne irẹn kpẹre. So far uwẹ ne irẹn kpẹre. Mẹ ghi rre owa, mẹ ghi rre owa, iran gie ọmwa gie mẹ. Iran gie ọmwa gie mẹ wẹ ne I lahọ. Ne I ya ta na, irẹn ma rre evba o. Eni I ya ta na, iran vbe okpia ọkpa ne ọ mwẹ otọ. Eni I ya ta na ne iran la ru, ẹ na gie erhan ne ọ miẹn igho rre, ẹ na gu erhan ne ọ miẹn igho gue na wẹ, ọ ma kan mwẹ kan ọmwa rhọkpa erhan ne ọ miẹn igho. Do wẹ ne I wa vbe rhie ọghuẹ ba ẹre, a wa vbe rhie ba ẹre. Ọ na wẹ okay, ẹdẹ ọ ma kan rẹn vbọ, a wẹ emwi ne u ru, iran na do gie chief rre. Iran ghi gie chief rre, ma te ne chief lahọ. So chief na, wẹ ẹmwẹ ne ọ gu mwẹ guan because I vbe dẹghe ọghe okpia ni. Ọ vbe rre usun emwa ne ọ vbe gbinna ye ẹmwẹ gua. Ọ gu mwẹ guan na wẹ chief muda wẹ, ya mu ye otọ, but I ma he wa mu ye otọ. Ọmwa ne iran do gie rre, ọnii erha ima eba ma gba. Iran i gie ọnii rre, ọ vbene ọnii ya gu mwẹ guan, ẹghẹ ma ka rinmwian mwẹ emwi dẹ, ẹghẹ ne ọ gha rre ẹvbo na na tie Berlin. Ọ na wẹ die iran wa bu mwẹ a die owa na wẹ ẹ o sa, ẹ o, ẹ o. Ọ na do ta, a na do mu ẹmwẹ ni ye otọ. So, a na gele do tota, a na do ta ẹmwẹ ni ma ya fẹ. Mẹ i ghe Don Richie, ọ na vbe, iran na wẹ iran mu Don Richie ye la. Iran i mu ye la, ọ viẹ, epa, ọ ghi ye ne uwẹ wa ru na. Ẹ na wẹ, dọ uwẹ ne uwẹ vbe ru na, ẹ na wẹ, erha uwa la, ọ ghi erha uwa la ma ta na. Ẹ o, iran wa la wẹ, ọ ghi ye wa vbe sọn, ọ ghi ye nẹ, ọmọ ovbi iye, ye ọmọ ovbi iye. Ẹgẹ na ghẹ, ọ vbe girlfriend ne ọ rre Graz. Girlfriend ne ọ rre Graz. I wa gbe erha girlfriend ni wa viẹ, girl ni ma ghi kue ni Amada. Ẹ na wẹ la rre na wẹ ọ wẹ ni. Ọ wẹ ni. Ọmwa na ka ta wẹ, ovbi mwẹ ọkpa ne okhuo ka ta, u na ya guọ unu. Na wẹ, vbene imẹ ye, ọ mu ẹmwẹ na rre, a gha miẹn ototọ ẹre, mu owa ẹre nẹ, ne I la oghogho ni ghẹ ta ẹmwẹ ni, okpia ni nọ da zẹ na vbe do guan yọ, ne imẹ lahọ, nene emwi na wẹ okay, gu mwẹ wa mu ye la. Iran na wẹ ne I ghẹ mu ye la, ne I ghẹ mu ye la, na wẹ ẹ o. Unu ta unu ẹmwẹ, ja mu ye la. Chief na wẹ ja gele mu ye la. Ọ i mẹ a te send gue guan. Ọni, okpia ni na da zẹ na do a nọ ota. Ọ na wẹ, ẹghẹ ne uwa ya fẹn egbe ne ẹ tin. Do khu igho ne Don Richie ya fẹ, ọ ma ka yọ, rẹn rhie igho okhuo wa da zẹ ni. Ẹ Don Richie na wẹ, ẹ o, edi irẹn rhie, ese irẹn rhie, ọ na wẹ de sẹ nọ ni khin. Erriọ irẹn ya viẹ egẹsi rre, irẹn viẹ egẹsi giẹ, ẹ na winna nẹ, ẹ na nene emwi, ọ na wẹ, before gẹsi ke rre, egẹ na wẹ ka di imọto nuẹn nẹ. Egẹ na wẹ ka wọ na nẹ. Ọ wẹ irẹn bu owa na nẹ, before gẹsi ke rre. Ẹ, Don Richie na ya mu ẹbọ gbe, evba ni, a na ye fian na nọ na. Iran egbe do tie imẹ dọ vbe, a da zẹ mwa deba e chief vbe iyẹn, iran wẹ iran gu mwẹ guan mwẹ ta. Iran na do yo khian mwẹ ju la mwẹ ovbi mwẹ. Iran na do yo khian mwẹ ju la mwẹ. Wẹ ẹmwẹ ne a ta na, ne imẹ wa rhie ovbi ọkhan ni fua, ne imẹ i mu efo ne ovbi ọkhan ni, ne ẹ na, nene emwi nene emwi, iran ghi talọ na wẹ ghẹ do, na wa zẹgẹ mu ovbi ọkhan na wa mu ye la. I na wẹ erha kha, ne iran na te vbe bribe mwẹ vbe nọkpa ni, I na wẹ ọnọna ghi gba ẹre. Mẹ i ghe chief do tie mwẹ, wẹ, ye gie rhie emwi mẹ, gila ọ gie rhie emwi mẹ. Na wẹ chief na wẹ, ẹ mu ọta ma nọ rhie emwi mẹ. E chief na tie, e chief na tie wẹ, ọ na wẹ ne u gie Don Richie rhie emwi nuẹn. Mẹ i ghe ọ do tie mwẹ di, epa, ọ gie tie mwẹ di, epa yẹn wa ya wẹ zera. I record epa yẹn wa ya wẹ zera. A ghe ne ọ de wa cut wan wan na. A ghe ne ọ de account. Baba miẹn nẹ, ghe receipt ẹre, wa rhie ẹre na. Eo, a dọ mọ ovbi iye wa rre la ovbi mwẹ. Mọ ovbi iye wa rre la. Ẹre na i tie na wẹ Don Richie na wẹ, ọ ma vbene u vbe wẹ na. I ghi guan yọ, mọ ovbi iye. Ẹmwẹ na, I ma rhie ẹguae, receipt na ma rhie ẹguae. A viọ obọ ye uwẹ ma tọn. I rhie ẹguae, ọmọ ovbi iye na wẹ sẹ baba, wẹ sẹ baba, bẹghe emwi ne a kpe mwẹ ru, baba bẹghe emwi ne Don Richie ru, Don Richie ru, I na wa de receipt na ya, efo ni mẹ, ọ vbe vọn, mẹ sẹ ọ vbe delete kua. Ọ na da ikẹdo a dee. Emwi ya ne iran ta ni ya fẹ, ya wa gu ọmọ ovbi iye, I to ghe yọ. Evidence mwẹ nọ. Okay. So, ọ wẹ, wẹ ne ọ mu ẹbọ ladian. Wẹ ne ọ mu ẹbọ ladian. Ọ wa mu ẹbọ ladian, rẹn wẹ, Emwi ya ne ọ mu ovbi iye wa ta is that. Daddy Gio, wa tọ kpẹ. Daddy Gio, wa tọ kpẹ la, la wo wa da zẹghẹ gu social media president la wo wo ye zin egbe mẹ. Ugbẹn vbe iran ghi tọ nọ na, e chief ladian do kha wẹ ne u miẹn emwi, ọ na rhie 500,000.